songon partording ni nanaing pasahat to ne de puji-pujian nanon ima dung sidung epistel parjolo mahu pasahat tami tulansia diudu tima dohot inarabu dung sebelum tikting hupasahat tami ma tu naposo jaladung sai tiktingan non hupasahat tami ma tukor ama nang tamulay ma perminggot tadi manogok nyarion taparade madiri nang dohot rohatta martangi yang mahita di bagasan rohat tadi. Amin. Tapuji ma tuhata sian buku ede onom 140 ayat sada saha roditon. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Todi Porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Huida Tuhani hudul di atas habang sanatibo jala namar mulia, jala akarapu ni paheana manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapin, jala masih jowan manasida songonon nabadia do Jehovah Sebaot gok hamuliaonna liat portibion. Haleluya. Yang mahita ale debata situlusada debata ama anak dohotot di Porbadia namadok molia te mahami tuho ala di topaho di palua
jala di parbadiay hohami hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi. Say ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusudani bohal nami, tuha rajon muna di banua gijangi, asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amin. Sadarion ima sian Lukas 4 ayat 10 songonon ma didok. Disuruh doau mamaritahon tuak kana tarhurung asa malua, tuak kana mapitung asa marnida, paluahon akan naginosa-gosa, mamaritahon taon para sirohaon ni Tuhani. Rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon naho parto patipni. Amen. Potima dosat tadi adopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogonaso hatu dosan jala amanami, hujau hami doguar muna badiai, ala natar gogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahamion o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma ala ni hami. Namate jala na hehe siyan namate. Namanaik tu banu agijang doho mangudihon hami, asima roham dihami, say patoktong madihami roha hamoleteon tuho, oto di porbadia pangapul dinamarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami, ro maho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asi ni roha, sayunang tulak hami, say tangihon mahami ho ale debata ama, anak doho todi porbadia. Amen.
baga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni, nahudul di siamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni terbahen ibana do manguluhon ro di ujungna aka nasadok ro tu di bata. Marhite-hite ibana, na mangolu do ibana toktong, asa ditangihon na sida, hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Epistel dihita sadarion ima sian Roma 5 mamukamay sian ayat sada sahat rodi 5 marsika soring mahita majaha parbueni pamitorion nasian haporsiaoni asadung dipitori hita dalan haporsiaon mardame mahita doho debata marhite-hite tuhatta Yesus Kristus. Alai lumobis yani dope ay tahalas sodo nang akka hapursuhon ala taboto di horhon hapursuhonido habengeton ni roha. Rapita alai dang namurak kita bahenon ni pakirimoni ala nunga diuseho tu bagasan rohatta holong ni roha ni debata marhite-hite to di porbadia nau ni lehon nai tu hita ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Pasahat matulan sia.
pasahat matu inarabu.
Tahati-dakon ma haporseaw tay songon nahin natidakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatudosan na tumopalangi tohotano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siya tod di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguhumon ni silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dong ditanom. Na mulak mangolo diari patuluhon. Manaik tu surgo lau hudul tu siamun si may bana ay mamulak suko tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate ao porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesan di dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu doso ko daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Pasata mima tu naposobulong.
Shalom. Selamat hari Minggu madihita. Ucahay majo titing ni huriata hima di Minggu 15 Juni 2025. Manang na digawari may Minggu Trinitatis. Manang marlapatan hasitulu sa daw ni debata do topik maniktikon taon para sinirohaon siya Jahuba. Naperjulu Pospel Pelayanan Tabanan HKBP Denpasar. Permingguan di Pospel Tabanan dengkat Domardalan di ruas nalaw madoho ti permingguan bui maro tu gereja okumene Rindam Tabanan Jalan Perre Tandian nomor 1 Banjar Anyar Kediri Tabanan masuk pukul 7.30 wita. Namangi umse di Pospel Tabanan di patu pada pertanyaan keluarga ima di bagas ni amang situa A sima jutak hinangi baru tumanggor ima di hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 masuk pukul 10.30. Panitia pengembangan Pospel Tabanan 1 minggu sadarion dana panitia pengadaan lahan Pospel Tabanan nung atar papungu godangna 226.121.000 di ruas ninalaho pasahaton panupakyo tu pengadaan lahani buima di pasahat tu rekening ni panitia songon naung di pasahat di wata sektor masing-masing da buima tak kirim tusi namangi umah persiapan Pospel Sigaraja. Parminggu di Pospel Sigaraja dengkat Domardalan di ruas nalamat doho ti parminggu ni boi marotu secata Rindam sia Udayana Singaraja Jalan Banyuning nomor 140 Kecamatan Buleleng masuk Mei pukul 10 sadawita manang naboi ma menghubungi situa amang simatupang songo koordinator ni jending di Pospel Singaraja. Tunamangi uman nomor 3 jadwal ibadah boy matali tabereng di WA sektor naung dibagina tusude sektor masing-masing melalui situana. Namangi umah mulai sadarion Minggu tanggal 15 Juni 2025 nung agabe ruas ni huriat tabe ima amang keluarga Febri Nuari Purba Inang Dahlia Kristiani Wursitopul Naro Nasida Sian Huria Metodis Indonesia Marmahani Resort Badar Maruhur Diktiropat Wilayah Sada. Alamat Nasida di Asrama Praja Raksaka Blok B nomor 27 Pemuga Denpasar Selatan masuk Manasida di sektor Sia. Di patadahom di Minggu sadarion ni pangido matu amang nami amang purba do inang Wursitopul asa jongjong ma dengan anak. Udul mamu. Tatangnya kombanasida asa gabe ruas na biar mida Tuhan jala Allah mangulahon hatani debata. Napalimahom ma peani kaum ama huriata patupahon PA ama ima di hari Rabu tanggal 10 Juni 2025 maringanan di HKBP Denpasar masuk ma pukul 10.30 wita ima nanuluhon ni amang pendeta Darwin Sibarani STH do tema ditaluhod Yesus do to dinina jahat tersurat may di sada Musa 44 ayat sada 110 itu. Nama kasuhut topiai ima sia sektor tu 2.5 pinangido ma amana dong di sektori jala doho sudi amani huria madohoti PAI songonima di pabotohon pertanyaan rumah tangga huriata patupahon pertanyaan rumah tangga di 5 inganan ima di hari Jumat tanggal 20 Juni 2025 na perjulu di sektor tolu di bagas ni keluarga amang situa utapea inang Borsitorus na paduahon di sektor 4
di bagas ni keluarga amang US Lubat Tubing inang borusihite na patuluhon di sektor onom di bagas ni keluarga amang MC Majutak inang Tiria Krishna Maharani di Papaton di sektor pitu di bagas ni keluarga amang J Simatupang inang borusiahan di sektor walu manang napalimahon di bagas ni keluarga ni amang OHJ Simorakir inang boru Majutak masuk mai sudena pukul 10 wita di pangiduma turuas nadong di sektori asa madohoti pertanyangani papituhom mah berita duka cita nunga parjolo di alat tuhatta ima nyonya purba ima inang situa pensiun surnamin boru siboya manang opu pris kaburu di hari Selasa tanggal 10 Juni 2025 pukul 10.30 wita di Rumah Sakit Bali Mandara tutup usia ma 21 tahun inangi manadikon dua yanak kobawa do dua yanak koboru dohok torok ni pernasida 15 halak mai dohok nonona 5 halak alamat nasida di Jalan Kertaraharja Rumah Walu nomor 24 Sung Ruas Sektoronum Jalanunga di Tapataru Tulian pukul 10 wita na di Rizumati di Taman Makam Mumbul Nusa 2 persembahan kantong hitam khobar tu program ni huriatta di hari Minggu sadarion tanggal 5 Juni 2025 huriatta papunguan pelean kantong hitam manang na 2B tu keluarga ni amang purbanahinan do inang situa pensiun surnamin boru sibuea di parmingguan pagi siang sore do di pospel tabanan so dana duka tu keluarga imana ni tadikon ninangi tatangnya koma asa totong nasida diapuli tuhani tumibu Kenapa luam mah kebaktian padang anak sekolah minggu. Khobar tu program ni huriatta dipatu pada kebaktian padang anak sekolah minggu di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025. Maringana Mei di Desilas Bedugul. Di kebaktian ni adong do dipatu pasar terima anak sekolah minggu kelas Joshua ke jenjang remaja merdomutusi dipatu pada ujian tulisan. Tu anak sekolah minggu kelas Joshua di hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 pukul 15 wita maringanan di HKBP Denpasar songon goar-goar ni anak ta sekolah minggu naneng masuk tu kelas remajai buima tajaha di wea sektor naung disagihon ni situa sektor tabi napasiyahon mah penghargaan bagi anak jemaat yang berprestasi juara sada, juara 2, juara 3. Khobar tu program ni huria melalui Dewan Diakoni Seksi Pendidikan Sen Huriatta pasahaton penghargaan tu anak ni huriatta na berprestasi imana dapat peringkat sada 2 tingkat SD, SMP, SMA sederajat alani amang tapasahat ma fotokopi manang rapot manang sertifikat surat pemberitahuan sia sekolah nabi untuk kelengkapan administrasi di gerejata jala di pasahat me itu gereja manang natu situa sektor manang natu sekretariat gereja ni huriatta atau langsung tu seksi pendidikan dipangido ma tu hitana tuana asa melengkapi persyaratan ni dukungan doa turuas namar sahid di rumah sakit doa ni bagas nabi naparjolo amang situa El Sibulon napaduahon nyonya betining gulan inang boru siturus manang opo Kristi buru napatuluhon Stephen Lubat Tubing tatangyak komamang inang asa tumibu sude ruas ni huriatta na di bagas parsahitoni tuhipasna polo kewangan ni huria boima manang naparhepengon ni huria boima ta jaha di wea sektor na dibagiot tu hita marsada-sada hati adong nasala manulis goar
manang na penjumlahan man na pengurangan, boy ma di pasahat tu gereja, manang tu sekretariat gereja, asa boy di padenggan. Nabarpudi ma ulang tahun. Parhalado do ruas ni huria kabupaten Pasar, pasahaton selama ulang tahun hari itu tubuh. Terpasarepeom ma tu sudah nomor ulang tahun, ima mulai tanggal 15 Juni, saat tanggal 21 Juni 2025, hatani debata si pasaton tunasida, ima na tersurat di 2 Korintus sia ayat 8, songonon maridok, alai marhua sudo debata mangusehon saluhut hasi-hasi dihamu, asa sadok tuk situtu dihamu, jala marlowi-lowi hamu, lau patupahon, saluhut ulau nadenggan. Sungoni mahatani debata, tuhat tama mangaliat dinasida hahipason, las niroha do umur nagajang. Sungoni mamang titing ni huriata di bagasa samanggon, tatang Yakob ma asabuy ding gambar dalan, jala di bagasan asidotol nirtuata debata. Utima, horas madihita.
Tapuji Tuhan tahu tapasahat mapilian sadaa dohot sadabi.
Dame ni debata na sumurong siyan salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikira muna di bagasang Kristus Yesus tuhatay. Amen. Shalom. Hurian ni tuhatan na niholongan di bagasang Kristus Yesus. Masuk mahita tuminggu Trinitatis. Manang hasitulusada ni debata, molo tabering nakin ditikting ra ditampilhon dalam kurung, adong di siji surat UEM tutup kurung, manang diguari may singkata sian United Evangelization Mission, ima turunan sian Najolo RMG, Reminise Mission Gesesal, ima nama buah nak kamisionaris ya Jerman, nagabi mengajari hita halak bata, asabui porsea gabi karisten, noaing dangadong BRMG, nama buan sinomensen na jolo ima sada misi, ima RMG, sonari ngagabi UEM, United Evangelization Mission, UEM. Disingkat mai UEM. Alati kijibaduk kami ay bahasa-bahasa jisan hea hubereng terminal Cicaheum. HP majahat terminal Cica. Hai jadi UEM dang nagabe songo bahasa badungi ate. Hurian itu hatan na nyolonga di bagasa Kristus Yesus. Hatani debata nagabe jamita di mingguta sadarion. Imana tersurat di Yesaya biduono pulusada ipukasian ayat na parjolo mangujungi sahatu ayat pasiyahon songonom ma didok songgop do tuau tod dini Tuhan Jehovah alanaung minyahan ni Jehovah au mamaritaho barita nauli tuhala nadangol marsuru au pauliuli ala paroha na bojok maniktikon haluaon tuhala na tarhurung doho tuhala na tarate buhani hurungan maniktikko tao para sirohaon siya Jehovah doho ari partubolan ni debatata mangapuli salut hahala na marsak roha lau pahisaho rohani hala na marsa di Sion mangaleho tunasida tupal sika ni sirabun miak las ni roha sika ni arsa ni roha ulos na marhadohan sika ni todi na tahuton gabe targoar na sida hariara hatigoran suasana bahen puji-pujian di Jehovah. Jadi nasida ma paulihon akanang leleng tarulang akanang tartaban di Narobi, nasida musay pajongjok kodoho pay baruhon, huta na tartaban, akanang tarulang marsudut-sudut. Jadi hala ruar jongjong marmahan dorbiam muna, jala akka anak ni hala sileban, pangula muna, doho tukang porla anggur muna. Alayanggo hamu targoar akka malim ni Jehovah, parhalado di debatata, dohonon na tuhamu sinamo niyak kabangso parbegu panganom muna jala hasangapon na sida di soluhom muna sikka ni hauraham muna na sailaon jala muna silopit jala ali ni haeleson marolopolop na sida di partalian na sida di baheni silopi do tianon na sida di tanon na sidai. Iko maruli las ni roha sa liling-liling na nasida. Au do Jehovah, holong roha di hatigoran, alay na magigimida tabat-taban pangarupaon, sa lehonok do upanasida di bagasan sa sitongan, jala pabotohok ku tunasida padan sa liling-liling na. Jala tarbarita dia kabangso parbegu pinoparnasidai, jala anak nasida di tonga-tonga ni akka bangso, sudehala na marnida nasida,
taddaon nama nasida do pinoparni na pinasupasu ni Jehovah ido yanggo sahatna horasma dihita saluhutna. Heado di piga-piga ulaon di tonga-tonga ni ruas ni huriat tay surwa marede amang nyanyi lain na hudo sotung roudan niku ala sohubo to memang marede naki nga khawatir doau tiki jihudulat dope ala rencana ku marede ale dang tolap pumangedehon mauliate manakin. Ternyata luar biasa intinya jamita ada orang so di jamitahon ngayet deho punguan ni lansia ina dohot naposo bulung suang songoni sahatu ama. Bohado parmahanion ni debata jala debatado partano batoan bahwa kita diutus untuk menjadi utusan Tuhan sahatu nadido Qur'an manakin asinyi rohani debatado alani tapasanga maibana ido ripunan ni jamitai hatani debata petuhita bohama bangso nang dipenjara dibuang alay dipalua alay tabereng Omma nasional anthem ni Yahudi sampai sonari. Mara je mau jatuhan apa? Gabi mailah. Di hata-hatanya songonon unang putih ni dah. Kolot baleva penima nefes Yehudi homia ulfate mizra kadima ayin letsion Sofia hot lotat fatik fatenu hatik fabasnot alpaim mirhyotam hosi beazenu Eretsion Yerusalem judulnya Hatikva pengharapan Hatikva basnot alpayim mirhyotam hosi nadidok diedei sampai sonari nungamar 2000 tahun dang dipalua dopehami ima edeni hal Yahudi HP di bibel tahun takas dipalua debatado nasida ala di edde nasional anthem ni halak Yahudi sampai sonari cek kamu non asal lipat dokopad di tedo sotungin araw kamu non. Ternyata di lagu kebangsaan mereka kata-katanya jelas berpengharapan hampir 2000 tahun lebih tidak ada kebebasan. Dipanggil nasida berpengharapan nasida boy menjadi orang bebas di tanah mereka sendiri. Dan bebas do pehalaki. HP hatani debata takas do nunga di palua nasida hita pe nunga di palua ale adong do jolma nunga di palua debata sudah dimerdekakan sudah dibebaskan ale tartaban ngoluna alanya ka faktor-faktor na asing bago nang songoni ngai palua debata kita sudah jadi orang bebas tetapi faktor-faktor banyak faktor dalam hidup mabait kita terpenjara situasi-situasi yang membuat kita tidak merasa menjadi orang yang bebas. Alani topik ni minggu tatakas dido manitikon tahun para sirohao ni Jehovah. Bahasa tikting mologod dang ni bata adong 5. Jadi nabelgon suara na biasa na bas do. Bung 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 ina odap na parjolo mau godang nila bung na muse odap na paduahon na di tonga sipay tonga ma na di saping ni na di tonga om tikting sipay dua ma na di ujung na melengking ima ginoaran tikting.
Sianido bahasa serapan, maka dipakai istilah tikting sian ala musik, ala ido nada yang tertinggi sian tempoi, mulai kan dipukul bum bum ina, anggo esong nunga, saja, wah, ding ding tukang SD. Sianodo bahasanya ditarik, ido makana adong istilah tikting. Bagaimana suara melengkingkan itu menitikkan dengan bahasa ni Jehovah, menyuarakan, mengumumkan bahwa Tuhan luar biasa dalam kehidupan kita. Aji palua kita dibebaskan kita. Alai nama sajut-jut, gabi asing do tikting ta. Firman Tuhan bagi kita mengajak bagaimana hidup kita ini harus mengumumkan, meniktikkan, mengumumkan, memberitakan bahwa hidupku penuh dengan kasih Tuhan. Ale Allah udah balik, natatik tingdang gabe dengan bahasa ni Jehovah, hajago atta do. Maka na adong songoni tikting di huta, na jolo. Dijalo hamuleateon, siya sisakot. Darpa hugat 3 ribuan. Nasaon, alamarana horbona. Tatangya koma sea orboy, doho anakna. Gabi horbo do itik-tikkon. Dang bahasanya Jehovah. Adong songon itong tikting ka. Dijalo hamulateo siya keluarga siya ala lancar usahana. Ima usaha peti mati. Tatangya kong matujuluanon. Olo hamu managya ko ni. Bangelian hamulateo. Tatangya kong matujuluanon. Asalam. Dang ulo amat do. Ima. Neng tatik-tik ko sa sitong na dengan bahasa bagaimana Tuhan berkarya dalam setiap detik kehidupan kita tanpa pernah putus. Ale ujungnya balik-balik tatik-ting. Maka nadang adong ruang di HKBP manang di gereja Protestan na berbeda pe mungkin. Asing ni horong na berbeda. Ruang muladong ibadah ruang kesaksian. Kenapa? Akhirnya jatuh pada flexing. Tujuan nalahonakin mengumumkan saya mau bersaksi. Imadah yang bersaksi ina, yang makatidakon dengan bahasa di Jehovah akhirnya jatuh kepada flexing hajagoan na do di hatidakon. Imadah onom ase di jabu ina. Babuahon na onom ase di jabuna. Ujung maka nadang adong alanya maniktik kope mengumumkan pun bukan dengan suara, bukan dengan kata-kata. Maka tidak kau maniktik ko dengan bahasa ni Jehovah, harus dengan perbuatan, tidak cukup hanya dengan kata-kata. Hurian itu hatan na niolonga di bagasa Kristus Yesus, ido makana nakidibada pagi nga hudok, adong dooti perbedaan living room, manang ruang tamu ni halak batak na jolo, doho halak nasing, etnis na asing. Molo etnis nasing, holang masuk kita tu ruang tamu nai, tabereng lukisan, tabereng akka hiasan figura, tabereng akka na begak. Molo ruang tamu ni halak bata apalagi na konvensional do pehabatahon na puto sudi kan behabis gidingi ai tiki macet jabu nyoma 2 hari ma tukang ceti macabuti foto 1 hari macet i matahe bangga do hitada. Ayo contoh na onom geleng na onom do ipajang kam. Apalagi ima kebanggaan yang luar biasa dan salah, tidak salah. Ipajang masih. Ale na salah hai bisinganan. Jadela pe tutup. Mabuka jadela be ko pinu geseraha.
ujung na terpinggirkan kalendernya KBP mah. Aku live streaming mo sa ate. Atar dapo biyaw. Alan i hea mahudo usila hudo tu natuatue oma salah na namesa. Ubaga do kaputu anak mon tu ruang keluarga niku. Ucoba motivasi. Tidak salah. Gaberwadon non ina daong budoy bay baga niku upancing. Ba masa dapok nyiba alus na kan. Daong ina iko di ruang tamu doy. Kapohupuna segala macam kan. Ada ngubaga doy so sa niku. Daong dan ibereng hala anon. Mau lihat mak naraku. Memang tabay pe puto ya sebereng jol madu kan. Maka ada kiadong puto di bayad di turuni bangku. Memang ngasa di bereng do. Ale hudok matu na tua-tuai. Ale ingot da. Dengkat do bangga ho. Alay. Sotung do gabe salah memahami ho. Di kebangga ami. Lupa ho. Na di tik-tikok nomu di si hajagoammu. Dinalaho pasikolahon geleng mi. Salah do ho niku. Motivasi yang kedua bisa alay motivasi na parjolo, fokus na parjolo, ima maniktik ko dengan bahasa ni Jehovah di ngolum, dang tolak mu pasikolahonon, dang mampu ho pagudak-gudak konon, hanya karena anugerah kasih dari Tuhan mampu dan sanggup pagudak-gudak kon doho pasikolah akageleng mon niku. Idonyan enak. Jadi sudah mau papidahami. Lohok may foto di ruang tamu. Ido si pata, olo do tersilat di tita, saya memang katidak ko dengan bahasa Jehovah do, ternyata akhirnya yang kita tik-tikkan, na taumu pon, hajago atta, hebatata. Ale marhite hata ni debata, turpu ariminggon, takas di dok tu hitam. Di palua pehita, di pamonang pehita, kita dipulihkan alani asinya rohani Jehovah bukan karena kemampuan. Taingok maamanginang, boy jongjok kita tikion, dang alani gogota, boy tapasikolahon, pasikolok kamu akageleng muna, akapinopar muna, apapun itu bukan kemampuan dari manusia. Dang tolak tay, na dipargogoy debatado, alani tatik-tik koma. Tahu para si rohani Jehovah. Orang yang sudah dibebaskan harus menjadi pembebas. Persoalan masa di dunia nuaeng akan merdekai do menindas orang yang lemah. Habe marhite tani debata dipangido tuhita maka tidak kom marhite pangalahota marhite ulauta siganup ari. Hurian itu hatana ni olonga di bagasa Kristus Yesus molomia doto dini debata di ngoluta to tu haporsioteipe margugulo. Boy do ta ukur iman molo mangilo pakeado kilo molo mangukur jarak meter mangukur suara desibel, mengukur iman. Dang boy diukur haporsiotai manang imatai alay boy tabereng marhite manifestasi alani marhite maka tidak kondengan bahasa ni Jehovah di ngoluta, kita juga harus melakukan yang demikian. Maka na ipangido hata ni debata ala nong dimiahi hita karena kita sudah diberkati Tuhan, sudah diurapi Tuhan, maka kita harus jadi berkat bagi sesama. Ala dimiahi debata hita, kita diurapi Tuhan, kita harus punya pengaruh bagi orang lain dan kita harus menjadi solusi dimanapun kita berada. Moladong na marsahit, bamangaliw gugo mahita, unang pabiar-biarhon. Roy ba mamerang na marsahit, manangyak ko do, hatok mahumalum da? Semangat terus. O daong, ago ida kusong do sahit na upak bulan matay na. Danggo upak bulan do nga mi putus. Ido kan? O do bahaya na.
Maka na mauliate mana natarisada na mga puli hita tu jabu keluarga purba boru si boya. Madohata mga lugugu do sudi. Ayadong do songoni dipilih sengaja. Mula dong misalnya na modi nga maton, mabelu may nangi, na madohata siya punguan ina, na mabelu matong ina. Pero na mabelon na si Kornay pa buwa. Dang na dengganay pa sahat. Iliam mami, tuweda si Sako, ina. Hola ditiyo mi kon, nakita na rin, hancur, ina. Pingsan may natay. Ago, ina, isido pe bakke na matanga pingsan ni mana. Toy lejo minum kipas do kipas. Hola sadar lanju ina, toluheli pingsan di tempat. Hape takas nak kijidokkan, kita harus memberitakan berita sukacita kepada orang yang nabujuk rohana, orang yang lagi merasa terpenjara, orang yang lagi banyak persoalan, banyak tantangan, banyak pergumulan. Kita harus hadir memberitakan tahun rahmat Tuhan sudah ada. Tahun rahmat Tuhan harus kita beritakan. Ido na pinangido ni debata. Molo mga puli ba, unang patangis-tangison. Nga gawar ni huria pe nga mga puli. Hape saha jisi. So ko jamita ko na piga-piga na lewa ka. Mamereng na malsahi pa. Tabereng tatangyakon. Si pata pagoda kupe suku-suku ta malsahi tabapara. Ito kan? Contoh na songonaw pa di tarotu na malsahi. Sahi mo, ningon. On, nga cukup. Pola usuku tensi na. Berapa tensimu, HB-mu, tekananon, niku. Mula hutang Yakob peji si pola hupat orang itu debata. Tuhan tekanan darah na menekan, niku. Perlu haroi, tu dokter do perlu ikan. Mula tu padita ba martangiang, dia sedang sakit bergumul dalam penyakitnya, kita datang mendoakan, memberi keyakinan bahwa semua adalah cara Tuhan, hanya satu jawaban, Tuhan adalah kesembuhan. Ido dohonom. Mula taringo tu prosesnya si pata gajang dui. Hurian itu hata na niolongan di bagasa Kristus Yesus. Ido dipangido debata ulauta manifestasi sian hakka na porsyai ikut do berbentuk sikap bukan maniktikon hola siapa mangan maniktikon memberitakan melalui sikap do kehadiran orang Kristen orang Batak ruasnya HKBP ikut gabi solusi dimanapun dia berada. Nah dimaksud bahasa sederhana molo hala Kristen dongan mamikiri ma unang gabi si pikiran. Ido pinangido ni debata. On hola masuk ibana tupungan ni gabi pikiran. Masuk tusan si pikiran. Terus masih pikiran ngoluna. Ada dang son ni dah di USA doraon ang barani umadot manang jije so tungadong parhutan ni son hurian ni tuhatan na niolongan di bagasa Kristus Yesus odo si ulota tetap memberitakan tahun rahmat Tuhan. Acay gudang do dengan bahasanya di jauh bajing uluta imata baritahon adong do jolma hola pajupang pitor marungut-ungut. Udah non, ina. Hape dang raudan, ago ngaliling dang raudan. Kan itu, hujan datang dia marungut-ungut, hujan tidak datang dia marungut-ungut. Seakan-akan di mana na punasa perusahaan es. Dohok rujak. Dang boy pajupang, molo parujak kan Tuhan. Asiroham, do bermaudanon. Bicara marede padita si baranin na. Iya. Seungu-ungu tayo tabaritahon.
Murado carana, jala au sanga do wilala. Sian na tua-tuaku, saya mangan di meja mangan, manang ditikar, dang isipat do pepiringon, icaritahom maboha debata mangurupiau inabapa ma. Ia juga inoma bagaimana dari orang tua mewariskan iman itu kepada anak-anaknya. Marhitei manitikod doi. Bapak dulu sebenarnya nggak mungkin dapat mamakmu ini cantiknya. Ina. Jena merda tu doho niku daong. Hola kutang yakot tu debata. Dijalo holoki ina. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Unang majolau hita tu nadau. Akasirker na jonok tu hitau do. Tapi galiling au tahe. So tu paliliku to. Hurian itu hata na niolongan di bagasa Kristus Yesus na perpudi. Di mana ada orang Kristen harus ada pemulihan. Ada orang yang sakit, dia dipulihkan. Ada orang yang punya banyak persoalan, dia dipulihkan. AHP ikor rodo hita mabuat paibaruan pemulihan dalam kehidupan kita ini. Ido na pinangido ni debata. Marhite turpuko takas ni do na di palua debata do. Dang mungkin adong dalan ni bangso Israel malua sian habuangan ala jomplang ni keadaan. Ay hala Israel markatapel dope. Anggo hala Babel sudah di zaman besi. Tidak ada peluang sama sekali mereka dilepaskan. Tidak ada peluang sama sekali mereka kembali ke tanah yang sudah porak-poranda imahutana. Ale bereng. Debata nung madok nung di palua na sida alay edde nasional entem nakin madok bahwa mereka belum merasa mereka dibebaskan dan dimerdekakan oleh Tuhan. Buktina nakin manogot adong dope berita ngasaha rudal ni Iran muse tu halaki. Molo Iran, molo di Bibel taon Persia may najagoy siya na jolo. Ale sonari tabereng memang Israel mampu menjadi teknologi tertinggi. Alanyaha orang yang ternyata hidup dalam himpitan akan mencari solusi dalam setiap pergumulan. Alani dipangido debata hita menyaksikan maniktikon dengan bahasa ni Jahuba marhite pangalahot ta si ganupari. Bersikap do akalan asing jalano paling boy hudok sian akan asing kelemahan ni halak bata biasa na di verbal do. Verbal hati-hati kita. Apalagi di huria. Si patadang tasangka mabenhacit rohani dongata. Hape gabi hacit. Sa sitong na pamanganon ikon maniktikon di gabasa ni Jahoba. Ale gabi mabenhacit dongan si Solhot. Natari do pemuli. Danggo sa minggu nga isi ina. Buhadwe. Hati-hati. Hal-hal seperti ini berbahaya. Ay molo natari do pemuli nga sa tabi nga martiga pamatang honer RPP na may. Bahasa-bahasa ola roa dong doli-doli. Sehali dua hali do tabo di do. Kok belum nikah kau ningon. Bato luhalyo stres doi. Verbal kita harus membawa berkat. Pamangaton ikut dalan manik makatidakon dengan bahasa ni Jahoba bukan sebaliknya menyusahkan orang di sekitar kita. Ala soma bayar si pata, bebas pulsa, lopus-lopus. Ilo halak bata. Ay si pata, dang tasadari ale marhiti atani debata, biar kita lebih hati-hati dalam menyikapi banyak hal. Orang yang memanifestasikan imannya, imada? Orang yang memanifestasikan imannya tentu orang yang peka dan sensitif melihat sekelilingnya. Adong susah dongamu sukun, manangi-nangi pe bisa menjadi melegakan dia.
Unang gabi uhumi. Bahasa Weda songonon. Hopetong, turunin na. Jangan. Ada orang yang lagi bergumul. Nabohaboy hurupi. Banyak cara. Alani, margogo mahita memanifestasikan hapor syotay. Margogo mahita laho maniktikon. Sa luhu ngulut taon. Alani asinya rohani Jehovah doi. Kita harus memberitakan itu melalui cara pandang kita. Kita memberitakan melalui cara kita dalam menjalani hari-hari kita. Amin. Martangiak kita. Mauliate dijenggan ibasam Tuhan na toktong mangramoti ngulu nami tarlumobi hatam na mambohali hami asa toktong ngulu namion ngulu na makatiktik ko tau para si rohaw siya Jehovah memberitahukan tahun rahmat Tuhan tu humaliang nami ajari hami Tuhan asa lebih bui hami marhite todim namian di ngulu nami bui hami mangulahoni hobar tulomo ni roham tarumobi ajari hami menjaga lisan nami menjaga verbal nami asa bui nah ruar siapa mangan nami ima tikting taringo para si roh sia Jehovah unang manyan mabanju doh arsa ni roha akadongan nong marsak martangia kami Tuhan cusude ulaw na adong ditonga-tonga ni huriam asa toktong dibag mardalan doho jenggan hobar tulomo ni roham obar tu naung direncanahon di tonga-tonga ni huriamon song-songo ni martangia kami Tuhan tu sude akka pelayanan adong di pospel ni huriam ima pos pelayanan tabanan doho persiapa pospel Singaraja asa mardala jenggan jala mauliate hupasat tami dia kadongam dia karuas ni huriam na mangalehor rohana dinalaw mangurupi pakobasio di tonga-tonga ni pos pelayanan ni martangia kami Tuhan tu sude akka jadwal ibadah kegiatan di hari-hari minggu nenengro asa homa na toktong mian di tonga-tonga nami asa bui mardala jenggan di bagasalas ni roha jala tarumobi martangia kami di kategorial ama di AKPA ni ama tuktuhi maroha do pikiran ni ruas ni huriami asa di leon nasida rohana di nalaurak marsaur do tami di tonga-tonga ni PA manang PHD ama na adong di huriamon martangia kami Tuhan tu ruas ni huriam na tabba ima keluarga purba boru si tompul asa homan toktong mangajari nasida gabi ruas na burju gabi ruas na ringgas tu pertangyangan wek manang sektor suang songoni dinalaw marsaur do hatam di ganup minggu martangia kami Tuhan tu akka rencana tujulan ni arion homa pasauton hobar tutik kina binuhulmu hobar tulomo ni roham suang-songoni martangia kami tu keluarga purba boru si buaya akka pinopar na sida asa homa mangapuli asa margugo na sida tujulan ni arion asa marhitei lam dihobasi na sida denggan tarumobi diharinggason na sida di tonga-tonga ni huriamon martangia kami Tuhan tu rencana kebaktian padang sekolah minggu asa sude akka kegiatan ni marjalan di bagasan denggan jala marlapatan kegiatan ni dang naholan songoni sabing martangia kami tu akka yanakon nami na berprestasi manang naso berprestasi pe Tuhan homa na pasauton hobar tulomo ni roham asa sudes na hinirim na sida di bagasa tangyang nasida do pangiduan nasida pasautomu hobar tutikim martangiang mahami Tuhan tu keluar amang na situa L simbolo na posom na di bagasa parsahiton doho inang bete nenggolan en borusitorus manang upong Kristin boru natongon di bagasa parsahiton asiroham Leon hamamalum tu nasida suang-songoni si Stephen Lumbantobing na di bagasa pemulihan Tuhan memberikan kesembuhan suang-songoni Tuhan akaruas ni huriam na di bagasan
lasnya Roha ulang tahun pernikahan ng ulang tahun kelahiran. Jiliak kodo petik itu nasida jilanao maniktikon dengan basam di tonga-tonga ni parnguluan na alani ajari nasida mamake tiki lau pasangapo guarmu di tonga-tonga ni nguluna mga saho Kristus jalo pangido ele-ele pangiduan namiom. Amen. Tapuji jebata hu tapasaha peliata. Bersama
Totangiakom mapiliat tamartangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroro ni salhut, sila na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masiyan na nilehomi tuhami, pilihan nami tuho, sa jalo may gawiwap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pilihanom, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibiom. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileleomi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, sa pinarbadia maguarmo, sa Roma harajamu, sa sao malomo ni roham di Banua Tongon, songon na Banua Gijang. Lehom matuhami sa darion hanguluas siya pari, sa madosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunam, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho, di sodakon Tuhan de Batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de Batama buhina tuho, jala di pasor homa damena tutodim. Amen. Tong do diramo